Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Nayok sára nathok goré. Añárar problem, añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no goríyore bóle tará decision lo. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Ehón aiccé de ítara tó beggún tó onoráttu gór asé. Ehón onorá beggún górot zaiba goi. Onorár dhoilla górola manúic dekíle añárar gór hotá añárar tó monot uçé. Te gór yíanolla añára ziya 9 bosór félai duk faidde. Te añára ar beci táibolla no sair. Añára hórator muhtáj no, añára háile fare refugee de no de. Añárar safety security nai de tolla añára refugee de. Añára hórat no sair de, ar añárar deccanot añára zaibolla sair. Foribec no tákile foribec bana foribó. Foribec bana foribó, yían kiyá, yían añárar dec. Zetará niki duniyair mazé beci main ekkán mosola óiye dóilde, añára aziya 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí dóilde, nayok sára nathok goré. Añárar problem, añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no goríyore bóle tará decision lo. Yían honótte effective no óibo. Honóde solution no faibo. Añárar consultation laibo. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. Tó añára ready, añárar decót añára zaibolla. Yíanoré keéngorí rasta bana foribó. Yían añárattún aró the best honikka nai zane de. Añára the best zano, añára óilde the best victim. Añára bana victim no, añára arek partottún añára actor. Añára political actor. Onorar consultation dorhar asé. Tarár consultation laibo hámaka, ze honikka decision loibo, hono decision or mazé zodi Rohingyar consultation no lodde gile.